Seng macam-macam. Aduh. Oh, gua. Rudi, baca Rudi, ya. Mana Rudi? WA dulu, WA Rudi suruh datang. WA Rudi suruh. WA Rudi dolo suruh datang kemari. Rudi. Mana dia? Mana dia? Ada di sini. Rudi di mana, Rudi? Di mana? Dia bilang ada begini. Dia bilang ada begini. Kuat dong, kuat dong, kuat dong. Oh, masuk. Angkat telepon kalau gue telepon ya. HP mati bagaimana? Ada tanda panggilan ada aktif. Ke kantor? Aduh, gaga batul e. Terus gaga e. Wah, ini bisa main juga. Ah, Moses menyerah betul. Nah, ya. Nah, ya. Masih bisa, sehebat. Ayo, ayo, ayo. Bisa lah. Kenapa harus kalah sama berperang? Laki baik. Ada. Pesan teh manis ya, teh manis. Pesan teh manis, teh manis. Ini dia, ya. Pesan teh manis, dia, dia. Gua masih hidup. Messi. Kemarin gua dengar. Siapa yang kamu itu? Ami masih ami. Calon juara ini, calon juara. Mami bakue, bakue dua macam, Ma. Halo. Halo, Ma. Beli kue dua macam, e. Sapa yang bawa? Mami di datang nae oto, parkir di situ bisa. Penuh ya? Oh, Mira. Ini Mira su datang. Sana kosong tadi. Hadir e. Pulang sudah, su kalah. Mau apa le? Kue, kue. Ibunya suka kue, kue. Masa sih, jasa pantas sakit. Baju baru e, bagus e. Mahal. Apa? Berangkat tanggal berapa? Berangkat tanggal berapa? Andrea atau Praneta berarti. Iya. Dia bilang par beta gini, bilang par Vicky sama lagi, jang ganggu, jang ganggu beta, beta leting. Bilang dia, yang mengemis bale siapa? Bilang jang sekarang karena beta, bilang bukan karena, jang karena beta minta beta uang, lalu akhirnya dia marah beta. Habis itu teman-teman saja, toh. Itu saja. Iya, takut dia, takut. Beta ganggu kamu, bukan beta ganggu. Oh, Tuhan. Beta ganggu, beta yang minta bale. Sapa yang minta bale? Anjing. Dan dia, coba ya. Jauh kan? Yang ini dulu, kasiang.